Sama kita saksikan. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita saksikan demonstrasi bela diri Merpati Putih dan Karate. Merpati Putih merupakan salah satu bela diri asli Indonesia, serta merupakan kombinasi antara gerakan kemampuan kenegaraan. Adapun untuk gerakan yang akan kita tampilkan yaitu yang pertama, gerakan poros. Itu merupakan gerakan-gerakan dasar yang ada dalam merpati. Kelompok yaitu gerak secara bersama-sama. Yang mengikuti gerakan pengaman. Karate. Kekuatan tanpa kasih sayang adalah kezaliman. Kasih sayang tanpa perbuatan adalah kekuatan menggunakan tidak ada diri kemanusiaan. Hadirin sekalian, kita tampilkan untuk gerakan Merpati Putih, yaitu gerakan pengarahan. Perkelahian bebas antara satu lawan empat, bahkan dua lawan lima, yang akan dilanjutkan dengan gerakan pangkat kunci, yaitu gerakan Indonesia untuk melemahkan musuh. Dilanjutkan dengan patahan besi dragon secara massal yang akan dilaksanakan sebanyak 18. Berarti nanti itunya harus diikat mas, langsung 5 di bawah satu orang.